Ini yang banten né madan bangkit masoroh. Né bangkit masoroh né, Mék. Oh. Masoroh lengkap né, lan-lan né. Oh, ini lan-lan né. Nekep lan-lan né. Berarti kondén mula mungkin. Mula ini sing né. Oh. Wih, lu jegég kéné kok. Né jegég kéné né. Né apa adané, Mék? Né. Srembeng paso, tutuan, srembeng tempeh. Srembeng tempeh né to. Srembeng paso, tempeh. Né arti soroh nanti satu paket. Né tanding utama né, né mula. Oh. Srembeng paso. Né pregemal né, oh, pregemal. Tuh, pregemal tuh. Ini bangkit. Oh, berarti yén sorohan tuh tetap misi pregemal. Tetap misi, oh. Tetap misi pregemal. Pregemal tetap. Tetap misi tuh. Mengikuti artinya tuh. Oh, mengikut bangkit. Oh, yén bangkit sing misi pregemal kan. Sing adi. Jenis anu, kolam ada. Kolam ada tuh. Kolam ada né. Oh. Tuna apa bin moné? Bin moné tuna yén kolam. Né tuna, né tuna. Bin monto kan? Oh, né kan tuna bin monto. Balé Gading ada, cara jumah Balé Gading ada. Yén Balé Gading. Sing Balé Gading ada. Yén mau bangkit tegeh, mau Balé Gading ni. Oh, né kéné sing Balé Gading itu banyak. Oh, nyang ya lah, dan Balé Gading itu. Yén bangkit, bangkit tegeh pedudus ngadané, lané, lén bin lané 66. 66 anu. 66. Yén itu 33. 33. Oh. Nah, kéné dini. Oh, ya, ya. Sesuaikan artinya. Sing anu dini ada tingkat ni. 66. Oke, Mék. Oh. Hari ini beman penjelasan, eh. Oh.